Дачӑра ӗҫлемелли тапхӑра пахчаҫӑсем ҫеҫ мар, чукун ҫул вокзалӗнче тӑрӑшакансем те хатӗрленеҫҫӗ. Халӑха мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Чукун ҫул ҫинчи лару-тӑрупа паян журналистсем кӑсӑкланчӗҫ. Чӑваш Енри пассажирсене хуласен ҫывӑхне илсе ҫитерессишӗн Содружество компани яваплӑ. Вӑл билет хакне дачӑра ӗҫлемелли тапхӑр пуҫланас умӗн нарӑс уйӑхӗнче ӳстерчӗ. Ҫапла майпа тӗп хуларан Канаша ҫитме халӗ 264 тенкӗ тӑкаклама тивет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, Чернобыльти атом электростанцийӗнчи катастрофӑна пула радиаципе сиенленнисем, шкул ачисемпе студентсем билетсене йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Ӗҫ кунӗсенче Канаша, Канашран ҫӳреҫҫӗ икӗ вагон. Шӑматкун вырсарникун уяв кунӗсенче виҫӗ вагон. Хакӗсем пулмаҫҫӗ? Хакӗсем юлаҫҫӗ ҫав хакпах. 24 тенкӗ 10 километровый зонӑшӑн. Билет хакӗ ӳснӗ пулин те пассажирсен шучӗ чакман. Ҫул ҫӳревшӗн ҫынсем вагонра та тӳлеме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне билетсене ҫакнашкал терминалта туянма май пур.